wo bï gɔl ë lɔ̈ŋ, ku kɔc ka abun kɔ̈k, aba ke request, bï ke wël ye lɔ̈ŋ, buk jɔ gɔl. Wala cï lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ. Acï lɔ̈ŋ daai. Aya lɛc nyan ke bän man, ke yïn man, ke yïn ke yïn, la rɔt, ke yïn tɔk, ke kɔk, ke jɔl. Ku lɛc ma bä, ku yïn ke yïn ke yïn. Ka yïn ke yïn ka man, na ya bï daai. Acïn kë yok looi të yïn, na ca kɔc piɔ̈u, ye rɛ̈ɛ̈r cï man, na yïn ke lɔ̈ɔ̈r, ke yïn ke jɔk ke wɔ. Ye piath ke cï ke lɔ̈ɔ̈r, ka yok ke bä yïn. Ye de na yïn kɔc piɔ̈u, wo cï dhuk nuan, na bɛ̈n ke dhuk, ku wä ya kɔk adɛ̈. Wo cï dhuk dït, ke cï kɔc piɔ̈u, ku cän ke wɔ wo dhuk, cï nyan yïn ke nuan. Ke cï wo kuöm, ke cï wo bɛ̈n ke yïn Bɛ̈nydït, ku na bï ku ye kuöm, na ke nyaai, ku bï röt bɛ̈n wɛɛi, ke yï de lɔ̈ɔ̈r, ke yïn ke lɔ̈ɔ̈r piɔ̈u, wo ke mïth ke jiääk, wo ke kɔc ke jiääk, ku yen aa kɔc ke jɔ kɔc ke wään an, pïïr, ke yï cɔl ku bä bɛ̈n, wo cï adï ku riɛl jɔ pïïr rɔt yic, ku ke lɔ̈ŋ ku buk bɔ̈ ë yïn, ku buk tuöc ë yïn. Ka wek wo Bɛ̈nydït, buk bɔ̈, ku ka ye yïn piɔ̈u baai, agut acï la bɛ̈n thök na cï ye yök, ku yïn buk leec. Ka wo jɔ we dhil ke luɔɔr piɔ̈u, ku ŋɔ̈u wut ku dɛɛt piɔ̈u, rin ke Wun, ku Wäär, ku Jɔŋdït Lajik. Yen, dhaman ë cï jël wook, abuna, ke kë cï 1 hour. So, ku 1 hour, adït të bï wo ye use. So, yen wo cï bï bɛ gääu arëët. Aca ya nyin purtha, ke ye them ba looi ke cï rin. Aa, rin kï, ë raan ë jɔl ë Jɔŋ Atem, ku raan Jɔŋ Atem, ye ka rin kï kën. So, raan ba päl, ë raan buk bɛ bɛ̈n ke mɛn röt dït ye köölë, yen aba cɔɔl. So, yïn gɔny kuany, gɔny kuany arɔt. So, purtha ë du, ba kɔc bɛ jiëën wo man, shukran. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin diäk akɔ̈u cï ke lueel, ke gɔny kuany arɔt. Cïn rou, kɔc ke käk Nhialic cï bɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek cak loor, kɔc ke baai cï bɛ̈n, ke na man ciɛk, wek cak loor yadɛ̈. Yen wo cï thaar ke tɔ piny, wek kɔc kɔ̈k, ku ka bɔ̈, yen ka lëu bï gam, cän de, ayeku ŋic ka kual wek ke, yen abï tɔ̈ ya. Kë yen ë të mɛ̈ɛ̈r wo nhïïm ye köölë, kɔc juëc ke wek tɔ̈ Nakuru tënë, ke alëu bï ke dhil ŋic. Ë babada, ku ye wäärda, ku ye kukuada, raan ë cɔl Gɔny Ayï Gɔc, ë cɔl Gɔc Paan Jök, të pɛ̈i wäär cï lɔ, ke yen acï pɛ̈i tënë yï lac, ku acï bɛ̈n riääk ëtënë. Kɔc juëc ke wek ŋic ke kënë, agut të bï body, bï ye jɔl lɛɛr Junub, bï jɔl atɔ̈u Junub, agut të bï kɔc adɔ̈k, bï ka cï looi Junub tëtui. Kë jɔku looi tënë man, ee kɛ̈ɛ̈r, cän yen, ee kë dhil, ee kë man. Yen bï tiëpde, bï jɔ päl Nhialic, ku cï bɛ̈ɛ̈i gɔ̈ɔ̈r. Kënë, ë ka cï wɔ cɔk bɔ̈, aluɔi bï nɔm week, wek kɔc ke Nhialic, na yen, ee bï tiëpde, bï jɔ tääu në Nhialic cin. Wëndït, wek cak lec arëët wek kɔc Nakuru, ku jɔl a kanitha thiɛɛc cï jai, so, jɔl a buk kɔc Nakuru. Ë miɛt piɔ̈u nɔm ɛn ban gɔl, acäk tïŋ thiin ë piny, ku wiir atɔ̈, ku wec cï röt diɛɛr. So, wec kɔc wook yïn volunteer kɔ̈k yïn Nakuru, so, ɛn tïŋ ku lɛc Junub. Wok cï jam nyɔl adhuk, ku lɛc ku bɛ dhuɔ̈k wei, ku lɛc ku dhuɔ̈k Nhialic kaman. So, aba gɔl, dhil dhiëëth yï baba panden, kuar kuan. So, kuar kuan adï diäär ke diäär, so, tiŋ tueŋde, acɔl Arɔm Lueth Gac, Apiɔŋ. So, mɛnh tueŋde, Aŋɔŋ Ayï, acï thiak Apiɔŋ. Mɛnh de rou, cɔl Abiën Ayï, acï thiak Ajuɔŋ Abiɔŋ. Mɛnh number 3, acɔl Duɔm Ayï. So, yen, acï gɔl cï kën ëmbë. So, mɛnh number 4, acɔl Abiën Ayï. Abiën Ayï, acï thiak Athiɔ̈k. Mɛnh de bic, acɔl Bol Ayï. Yen ee kën thiëëk. So, tiŋ de rou, Ayaŋ Yak, So, nyan ë Yɔl Ajuɔŋ. So, mɛnhden tueŋ, Akɔr Ayiik, ë thiaak Pakeer. Mɛnhden number 2, ë Gɔny Ayiik, man yen babada. So, mɛnhden diäk, ë Deŋ Ayiik, kënë wëndɛn kääc tënë Dɔm Bol. Mɛnhden number 4, ë Bol Ayiik, ë cïn nïn kë thïn thiëër. Mɛnhden akër, ë Kën Ayiik Gol Jök, nyande tɔ̈ Awal tɔ̈. So, tiŋden diäk, Alan Awol, ë nyan pan Aleu. Mɛnhden tueŋ, ë Gɔny Ayiik Gɔny Tɔŋ Loc, ë cï thiëëk mïth ke atɔ̈ tënë pan piny bɛ̈n atɔ̈ de luɔi. Mɛnhden rou, Atɔɔr, Tɔɔr Kogok, acï thiaak ë Makuei, mïth kɔ̈k ke atɔ̈ Juba, mïth kɔ̈k atɔ̈ ɣeer. Mɛnhden diäk, ë Deŋ Ayiik, ë cï thiëëk, mïth ke atɔ̈ ɣeer. Mɛnhden ŋuan, Aŋɔm Ayiik, ë thiaak Nyarweŋ, kën Wawac. Mɛnhden dhïc, ë Yäär Ayiik, acï thiaak Athiɔɔk Pandual. So, ka bï ja bɛ̈n kɔ̈k baba yic. So, baba ë dhiëth piny 1949. Paan cɔl Wɛ̈r Nyɔl Tuɔn Thɛɛr, yen Wɛ̈r Nyɔl yen dhiëth baba thïn. So, tiŋ tueŋde, Anɔŋ Manyaŋ Num, ë nyan Dacol. So, anɔŋ mïth ke dhorou, mɛnhden tueŋ, Ayiik Gɔny, ë thiëëk në biäk ke rou. Mɛnh number 2, Atɔɔr, acï thiaak Ɣɔl, anɔŋ mïthke. Mɛnhden number 3, Acɔl Deŋ, ë thiëëk, anɔŋ mïthke. Mɛnhden number 4, Acɔl Acol, ë thiaak Athiɔ̈k Pandual, anɔŋ mïthke. Mɛnhden dhïc, Acɔl Rɔk, ë thiaak Aliap, anɔŋ mïthke. Mɛnhden number 6, ë Manyɔk, ë thiëëk, tiɛŋda loi wään tënë. Mɛnhden akër number 7, ë Mamer, ŋot ë kën thiëëk. So, tiŋden rou, Acan Gäräŋ Anyuɔɔn, ë nyan Pakër, atɔ̈ tënë mɛnh ë mamada. So, mïth ke adhetem, mɛnhden tueŋ, Ayiik, Ayiik aŋot ë kën thiëëk. Mɛnhden rou, ë Deŋ Gɔny, man yen kääc wën yen tënë thiëëk. Mɛnhden diäk, ë Madiŋ Gɔny, ŋot ë kën thiëëk. Mɛnhden ŋuan, Atɔɔr, ŋot ë kën thiëëk, ŋot ë kën thiaak. Mɛnhden dhïc, Ayak, ŋot ke mɛnhden tɔ̈ thukul yic. Mɛnhden akër, mɛnh yen Aŋɔk, ŋot ë kën thiaak, ŋot ke mɛnhden Bor. So, ë yen akër story kënë. So, dhaman wään tɔ̈ baba, ke baba raan nhiaar, ye cɔl mïth guiir yɛn. Ɣɔn thɛɛr ku, ke mamada kën kɔn thiaak, ë tɔ̈ pan ciëën, ë jäl, bï la rɔt piny, bï la näk ya gak, ku wën ke paanden akën ke kɔn looi raan dɛ̈ yen ka ke looi. So, ë mac ŋɔ̈k ya dɛ̈ ŋɔ̈k babade. Kɔc paan wun, ku jɔl a kɔc ke looi keek. Agut ben bɛ thiëëk piny rou, agut ben jɔk rëër kën wok ɣɔn pan cɔl Magali, nɔŋ kɔc ɣɔn tɔ̈ Magali tɔ̈ yï ɣɔn cɔl kuany keek. Ë ka ŋic baba. Baba lëu ku cï blanket ëbën, lëu ku puur. Na le ŋuɔk nhial. So ka jɔt ke rɛ̈t ëbën, ke la ɣaac yen ë piny piny, ë miëth riɛl yen ë piny. So agut ben ja jɔk wään, agut buk jɔ bɛ̈n, buk wën baba tak wo bɛ dɔm, wo bɛ tɔ̈ thukul yic. So yen piny dak, kënë nhiɛɛr baba wään. Can bï kɔc tɔ̈ tën piŋ, ee ye nhiaar mɛnh mɛnhde bï tïŋ. Ku këde nhiɛɛr piɔ̈nde aye nhiaar bï mɛnh dhal piny ke bï looi. Na cï thök, ke yï wɛɛi bä dɔc thiëëk, ku bä mïthku bä ke bɛ̈ɛ̈i nhial. Këde nhiɛɛr acï kur raan bä päl wei. So, we cak leec në kɔc ëbɛ̈n ye kööl an, ee lɔ̈ŋ tɔ̈ wään, ë ka cɔk riɔ̈ɔ̈c. So, jɔ. Yïn cuk leec yïn ke gɔc dan jök, wo cï piŋ wodhie, yen a köl köl baba dak, gɔc dan jök, ke raan thiëëk, 1949. Rin ke baba da kën ke lueel man thiɔ̈k rin ke kanitha, yen ë cɔl Joseph Gɔc. Ë ka rin ke baptism. So, ë raan 1949. So, ku yuk ke yic, ë ke ka cï run ke 74 man. So, raan ë bï wo piɔ̈u nhiɛɛr yen, because acuk guɔ tïŋ. Ka mɛn tɔ̈ wok thïn, kɔc acie bɛ rëër arëët, lɔ bï raan ku ɣet run ke 70 la tueŋ aa kɔc lik, ku wën buk piɔ̈u nhiɛɛr. So, ke abï la tueŋ cak man bɛ gɔ̈k, So, ke fursa ba gam, aba yiɛ̈n kɔc ke wëi, so, ë dhaman Bible, ke Bible bï bɛ̈n lueel, buk piŋ, buk jɔl a tueŋ, wën kɔ̈k cï döŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, yen bɛ̈n buk kueen ëmɛn, atɔ̈ në piɔ̈u ke nyuɔɔth, nyuɔɔth 13, kɔc thiëër, nyuɔɔth 13. Ka bï kɔ̈ɔ̈c në cök 16, në ka ben kɔ̈ɔ̈c cök 17, ka ben kɔ̈ɔ̈c, apäŋ piny de. Apäŋ piny de, ë puɔt ke 52. Yen ka päŋ piny de. Ku bï ëbɛ̈n ye yök tɛ̈n. Wël Nhialic ë jam. Ee nyuɔɔth 14, ya. Ee nyuɔɔth 14, kɔc thiëër cök 13. Wël Nhialic ë jam, kuɔɔr röt piny nhial në jam ye gäär, ku kɔc aye thieei, kɔc ë thou në Bɛ̈nydït yic, në ëmɛɛn lɔ gup. Ee yic, alueel Jɔŋdït, yen ë ke ye lɔ̈ŋ në luɔiden, luɔiden ë ke biɔɔk, ku anyin jɔt, ku piɛŋ, ku anyin jɔt, ku ŋɛm ke rɛ̈ɛ̈r në piööl ɣeric, ku tɔ̈ ke cït Wën de raan rɛ̈ɛ̈r në piöölic, ke cieŋ göl de wɛ̈th jëlë në yenɔm, ku muk wɛ̈t moth në yecin, ku bɔ̈ malaikai de bei luaak, ku cɔɔl ke rɛ̈ɛ̈r në piöölic në röldït, ye bɛ̈ɛ̈i wɛ̈tdu bei, ku atem, ku tɛ̈më aköl ë tem ë bɛ̈n, rɛ̈ piny aa luɔk, go kë rɛ̈ɛ̈r në piöölic, go wɛ̈tde cuar piny, go piny tem. Ku bɔ̈ malaikai de bei luaŋ de paannhial, ke ke muk wɛ̈t moth aya, go malaikai dɛ̈ go bɛ̈n bei tëde ë kände kuc, ku nɔŋ riɛɛr në mat, ku cɔɔl kë nɔŋ wɛ̈t moth në röldït jiɛɛm, ye bɛ̈ɛ̈i wɛ̈t moth bei, ku tɛ̈m nɔnde da biɛi de tiɔp nɔm. Ee thök në luɔk, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, wek kɔc cï guëër, wek cak bä muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cï guëër, yen ke kërac, yen ka guëër wook, ku ke piath, bï kɔc dhiau, tɔ̈ ke lueel Baibol yak dhiau, wën kɔc dhiau, wën bɛ̈n an, aa kɔc man ë kɔc bï bɛ̈n. Yan na yök abun ke rɛ̈ɛ̈c ciëën thïn, kɔc aa ŋoot wei, kɔc aa kït. Ka ku bɛ̈n, ë kek piɛth ë babada, yen ke nyin määth. Ku raan ë cɔl Deŋ Gɔ̈c, ë raan ŋic baai, man ë nɛn babadɛn. Na la ye pɛ̈i në ka kï yiic aya, ke aruai arëët wɔ keek, ë ke rɛ̈ɛ̈r ë nyan manë, nyan Athiëŋ Atem Anok, Atem Maiwak. Ku nyin Maiwak, Athiëŋ Mony, Rwanda ka, ɣɛn mïth ka ke kut, yen ke Rwanda. Na buk bɛ̈n, ke cï wɔ bɛ̈n thïn, cän wën bɛ̈n ya, wään ë kɔc lɔ, aa kën bɛ̈n, ka riëny aa roor, ku de ka ke pën aa ke kën bɛ̈n. Ke ka cï piɛth, bï ke thɛɛk, ke dhiëp bï ke thök, ke acï tɔ̈u, ka cï piɛth. Ee yen kënë ka cä rɔt riëny man bä bɛ̈n, bä bɛ̈n mat wën ë week, ë rin ke Bɛ̈nydït. Ku luaak cɔl Athiɛɛidït Gäi, kenë luaak cɔl Kötëëc, ke ka jiëër ë kɔc thiɔ̈k. Kë buk piŋ në Baibol da yic, ee röl raan cɔl Jɔn, Jɔn ë nhiëër, aŋicku, kën aye kɔc ë gäm thukul, Ka ye bɛ̈ny exam yic, ku luel aye ŋa raan ŋiɛc Yecu. Alueel en ke Peter, ka ca wuɔ̈c. Na lueel en ke John Baptist, ka ca wuɔ̈c. Ë ba lueel ke John ë nhiëër, yen ke raan ŋiɛc Yecu. Ye Yecu ye nhiaar, ke rëër Yecu lɔ̈ɔ̈m, ku cie piŋ ë wël ke cï looi, lueel Yecu ke lëk kɔc. Ku raan ku ka cie thiëëc. Araan cɔl Peter, yen ka ye kɔc jɔ thiëëc, ke jɔ ye waar Yecu ke yöök man ke cï piath. Ku yen acï na näk Yecu, ku döŋkë, ke dutuuc kedhie acï ke nɔ̈k. Yen ke raan tök cï thou jɔŋ, ku cï yök cï raan cɔl Jɔn ë nhiëër. Acï thaan, ku cï thou. Acï lɛɛr tuuc nɔm, tuuc tɔ̈u, ba ciɛlic, cï man acie yen cï bei, cï rɔt bä biɛt. Yen ë tuk, luel aye ka ben Jɔn ë thou. Ëna köör ka ke näk, ka ye thok luaal acie lëu. Na le tɛ̈ɛ̈n, ka cï Nhialic ë nyuɔ̈th ka bï bɛ̈n, në ye köör tɔ̈u jam wo thok. Ka cï Nhialic ë ka ye thubur aye bɛ̈ɛ̈i bei wël yic ke cï gɔ̈r, ku cie kueen. Yen ke buŋ de Jɔn jam, buŋ de nyuɔ̈th jam, ku luel guɔ ŋiɛc, guɔ piŋ. Yen ka jam ku lueel guɔ röt piŋ. Nhial ye jam, ye ka ye ke thieei, ke kɔc thou në Bɛ̈nydït yic alɔ kut. Aluelku keek, në yek lɔ̈ŋ, cï jɔŋdït jɔ bɛ̈ɛ̈r, ku lueel yek lɔ̈ŋ në luɔiden, luɔiden ë ke piɔ̈ɔ̈th. Raan cï thou në Bɛ̈nydït yic, raan cï Yecu piŋ, raan cï Nhialic gam, cï man awën lueel rin ke tënë babada. Yen të rëër en thïn ëmëndɛn, kamden kenë Nhialic de, ke këdɛn ye looi piny nɔm, ke ka nïn mäth kenë Nhialic, ke ka kɔc cï nyuɔɔth ke lueel, ku lueel ka ye thieei, ke kɔc thou në Bɛ̈nydït yic. Acïn raan kënë yöör nɔm, ke raan cï yöör nɔm, ke raan piɔ̈n Nhialic looi, ku piɔ̈n Nhialic aye gɔl ë kaku, ŋa yï piɔ̈n Nhialic yen ka yï nɛn gɔl. Ee raan cɔl Deŋ Panjök, aya yök aye kɔc, ye kɔc ke kuc en, ke luɔi piɛth en, aya lueel acï tïŋ ë mïthke. Cä luɔi piɛthdu aye mïthku, aye bï nyuɔɔth. Raan cɔl Deŋ aŋic baai ëbën acïn raan kuc en. Yen ke raan cɔl Madiŋ na yök, tuŋ cï wääc thok määth ëlë, yen ke ye kɔc cï tau wën. Wëu Kenya aye wëuken, wëu Amerika aye wëuken. Kënë ke luɔi de Gɔ̈c Panjök ë ye nyuɔɔth, acï mïthke acï ke piɔ̈ɔ̈c ë luɔi ye looi. Ë lon ë biäk de luɔŋde, de paannhial, ku jɔ na ka ke looi kuande, ku ka ke looi Nhialic de yic, ë ka ka ben ke dɛn luäk. Acï lueel ëlë, alueel wɔ ke rɛ̈ɛ̈r ë piöönic, ku atïŋ cï Wën de raan, ku ke rɛ̈ɛ̈r, alueel ka amuk wɛ̈t. Go yɔ̈ɔ̈k, go raan abï muk wɛ̈t, malaika ye bɛ̈n muk wɛ̈t, go ke rɛ̈ɛ̈r piööc yɔ̈ɔ̈k, ku lueel, cuar wɛ̈tdu piny. Alueel rɛ̈ɛ̈r piny aa yuɔɔk. Wɛ̈tnë, ku lok ye bɛ̈i në yeköölë, ka yeku lueel cï wɛ̈t cï cuar piny. Wɛ̈t acï cuar piny. Yɛn cï loi röör ëmanë, thuɔɔu ë dït. Ana cak akë cï kɔc nɔ̈k, ka nɔ̈k kɔc man tɔ̈u jam kɔc thou. Cï lueel, cuar wɛ̈tdu piny, ku tɛm rɛ̈ɛ̈r piny aa yuɔɔk. Ku be malaika ë dɛ̈t be bɛ̈n aya, kënë wɛ̈t muɔ̈th ë ku yöök, ku luel alɔ, kënë wɛ̈t muɔ̈th bä la tem. Yen ka kun kën, ku lok ke cäär yiic, ku wo ye kɔc kuɛn Bible, ku yok ku buk gɛ̈ɛ̈r, ku wo ku piny de ciɛk piny thïn, ke ke cï ke wɛ̈t cï cuar, wɛ̈t ɣɔn cï lɛ̈k Jɔn, ye thaar ɣɔn. Cän acïn bä kɔn tuɔl, ke cïn kën akal kan cä piŋ, ke ye kë cï kɔc nyaai, ke ye kë cï kɔc nyaai. Ku kënë, bï göök ŋö? Abï göök ë kë cɔl lɔ̈ŋ. Ku wën cï lɔ̈k ku lueel, ënë ye ke lɔ̈ŋ, ke luɔiden, luɔi piɛthde, abï keek ya piɔ̈ɔ̈th. Kɔɔr bï ku ya lɔ̈ŋ, ago na ye kööl ë jälu, ke luɔi wään ye looi, ke bï ye piɔ̈ɔ̈th. Anɔŋ kë ye kɔc lueel ëlë, ago ŋɛk kääc, mathiin ŋɛk kääc wään na ye kën looi, ŋɛk kääc wään na ye kën looi, yen ka thiɛɛi akan kën. Të ye kɔc ye duɔɔr ë luɔi piɛthdu, ke yen ke ya thiɛɛi, ku yen ke ya luäk tënɔŋ yïn, yen ke ye luäk bɛ̈n. të nɔŋ yïn, të cïn ke ka ke looi ayï, mïr kɔc ke pinynɔm, mïr ke piɔ̈ɔ̈th yï guöp, yen ke miɛt bï Nhialic piɔ̈u miɛt ku amiäk. Të ye kɔc ke pinynɔm cän acï lueel ku lueel kë cï deet piny, alueel ka cï deet paan nhial. Ku acï lueel ë guɔt ë Jeruthalem, ku ba jɔl lɔ, yen aye yïn ë kɔn ë kaku, ku ba kakë jäŋ jɔl lɔ looi. Ke pïïr athɛɛr, acï be wuɔ̈c, acï aa këdu. Yen kë ye jiɛɛm wo thïn, në Mathɛi, ë kë cɔl pïïr athɛɛr. Ku pïïr athɛɛr acie lɔ̈ŋ, yen en ye lööm. Na cie ku lɔ̈ŋ, ku cï luɔi bï athɛɛr ye looi wään, acï pïïr athɛɛr lööm. Ku na cie ku cï läŋ, ku cï luɔi dɛn piɛth dɛn wään ye looi, ka bï athɛɛr lɔ ye nyuɔ̈th, ku ye lɔ nhial, yen luɔi. Yen ke buk lööm thïn, ee kë cɔl lɔ̈ŋ. Buk ya lɔ̈ŋ, ago luɔi, buk ya luui, ago luɔi piɛth aa, ago wok aa biɔɔth dhaar ë buk. Luɔidu, ku luɔidu. Yïn aa biɔɔth, ku aa biɔɔth, cän wok ke kɔckë, na cie ku dhiɔp, ke ke ye thou ka bï lɔ thiac ke dhil wok, cän aluel athou, ee nyic thou acie lueth. Cän acïn raan töŋ ye ric nyin, ku acïn raan ë döŋ. Yen thou ee nyic atɔ̈u, wok ke kɔckë, wo bï luɛl. Në thɛɛrkuɔ, cï thɛɛrkuɔ bɛ̈n, cï man cï baba ka jäl, ke thɛɛrkuɔ kuɔth, në bï wo cuɔl dhiɔp piny, ku abï ŋö looi, ke wo tɔ̈u, ke wo luui pïïrkuɔ në göl ciëën. Yen Baibol daal ëköölë, ee kë cɔl luɔt, yen ka jiɛɛm en. Na ye Nhialic luɔ̈ɔ̈i, luɔi piɛth ku bï yïn aa biɔɔth. Baibol da ku kɔc cän ka luɔi Nhialic bɛ̈ny cï bï leec. Rin cän cɔl Rebeka ka kï dääu ka ya leec. Ee, rin ke wun kɔc nɔm de raan bï yïn bɛ bɛ̈n. Raan abä luɔi rin cän cɔl Kuɔt, ke nɔm bɛ̈ny Kuɔt. Cuku leec arëët mama, wɛ̈t bï rin cän lɛ wok bɛ̈n Baibol. Wok cï dhaman cï lɔ. Ëke cï abun abï yïn 1 hour. 1 hour, 30 minutes. So, wo jɔ lɔ jam. So, kë bï rɔt lɔ, wek wo kɔc kuɔ, ku yen fursa, ke ye them, ku time lɔ. Because wo juëc wo kɔc ke wɛ̈t athiɛɛi ku luel, wɛ̈t duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u bä lɛ̈k wo ku kɔc ke paan gɔny ayï. So, ë kën abä thok. Wo bï lɔ tueŋ, wo bï lɔ right, paan yen bï uncle bï tɔ̈ paan gɔny. Abï wo raan tök, abï wo yen cɔɔl, wo bɛ̈n lɛ wo tök, buk jɔ wo lɔ tueŋ tök. Mama Pati, na piɔ̈u kï bä. Ëkööl ë miɛt piɔ̈u acie piɔ̈u. Because wo jɔ puɔ̈u ku tiëu. Raan bï bɛ looi ka yïn ë wël raan bï bɛ tak, jɔ wac, acï thök ë yeköölë. Because thɛɛr cï lɔ, wo cï dhiau wedhie, wo cï piɔ̈ɔ̈th lany, ku ka cuk tɔ̈, lakin ëköölë, ëköölë ade kë bï raan lɛ̈k mïth cï döŋ, yen ka kɔɔrku, athiɛɛn Nhialic pïïr, yen ka kɔɔrku. Acän kë ye pïïr dït pinynɔm, pinynɔm ee piny rɛɛc, piny tɔ̈ kë tïŋ, piny anyiɛɛn mïth, mïth kɔ̈k aa röt nɔ̈k ke pɛ̈i, mïth kɔ̈k aa piɔ̈ɔ̈th gɔl apäk atɛ̈k pïïrden, mïth kɔ̈k aa kuc raan bï loi ye raan wël ë pïïr, yen bä döŋ, aŋuɛ̈ɛ̈n ka tak cï miɔɔk acän bä dac jam. Wek kɔc ke Nhialic, wɛ̈t yen acï mïthke acï ke dhiëëth ku ka cï ke muk. Man ayï acï tɔ̈ në cök, ku ka kën kɔn luɔi acï tɔ̈ në mïth yiic. Acï ke muk cï man cï wek ke tïŋ. Muk në tik aril aril, aka wär muk në moc. Wek cï röör wään pany rɔt, agut cï mɛn röör aŋoot ke lui ke tɛɛi bun, acïn mony ë pïïr ë bɛ nyuɔɔth apiɛth bï cie moc. Ë ya kërɛɛc, ye tɛɛi cie, ma pany jiɛɛm, acie bɛ̈n ke piɛth, can bï ye la thïn aliu. Ka tik ë ke guɔ wën moc, ku dɔm mïthken, ku lueel ke mïthken. Na la piɔ̈u käk ëmɛnë, ke ka cï bï lɔ tueŋ. Aŋuɛ̈n bä rɔt dɛɛt. Go rɔt dɛɛt acï käk ke muk, ku Nhialic den aya acï ke kony, athiɛɛn Nhialic pïïr. Yïn raan ku loi këpiɛth, ke Nhialic ë jam ke yïn. Ku na loi këduɔ̈n ë nyïïn, acän bä lɔ, bä yïnɔm jam. Ke yïn raanë, Nhialic ë ŋɛk aye wɛ̈n ëlä. Acän acï raan cä cï gäm cök ke nyin le gämde, ka piɛth kedhie, ku bɔ̈ ku jɔ nyuth de piɔ̈u ke lööm. Ë bï cï wek mïth kɔ̈k tïŋ, man mïth cï kɔ̈k tïŋ, aa tɔ̈u röt kï, aa piɛth apäk. Kakë aa cak jɔ bɛ tär, ku kakë ka tɔ̈u ë wɔ yiic ëtënë, ku ka cie tamam, acän ë piɔ̈u niɔp, ka piɔ̈u lɔ kat. Kë buk looi paan ë wäthii, ee Jiëëŋ bä ke lɛ̈k wɛ̈t piɛth, bï meth, bï thiëëc lueel, ku lueel ɣɔn cï baba jäl ënɔŋ raan cï cï jam ëlä. Ɣɛn akaar bä liu bä cän man thiɔ̈k, yïn ë them kërac. Na miɔ̈k kun, ke yïn them këpiɛth. Na miɔ̈k, ke yïn them kërac. Ku cït të bï thou, acïn raan adï ke kuëëŋ. Ka kënë, wek kɔc ke Nhialic, yen ee kë bä ke looi. Baba da nhiaar wɔɔk, wën ënë da. Yöŋ le yen kaar Junub, ku bï ye rɔt bï kɔc juëc ke tïŋ ëtënë. Yen yen kënë, acï mïth ka cï ke bɛ̈n tïŋ gup, ku mïth aa ja jäl kenë yen. Agut cï kɔc kɔ̈k ke ruɛi, acï ke bɛ̈n tïŋ gup. Aka kɔc aa cï dac kɔ̈u, cï man ë kɔc kɔ̈k cï Juba man, akuc kɔc kɔ̈k, acak aman bï kɔ̈k kuc. Bï kɔ̈k ke tïŋ yïn kuany cök, ku bä bɛ tïŋ. Yen anhiaar wɔɔk, acï bɛ̈n tïŋ yïn lac, ku bɔ̈ ku mɛ̈ɛ̈r, ku wɔk apiɛth, ku dhiɛl, ku jiël. Kënë ee tïŋ, abäk ya ta wek ke kɔc ke, kɔc kuɔn ke Nakuru, kɔc ke Nakuru, kɔc ke Nakuru athiɛɛi Nhialic pïïr, kɔc ke Nakuru wek kɔc piɛth. Wek kɔc piɛth, wek cie lany, wek cie kaar, wek kɔc. Wek cie kaar, wek tɔ̈ kenë kɔc. Ë runë, acï bï dak ke kuɔl, go jɔ rac. Yani, pïïr bï wɔ pïïr, acï bï nyic, lok nɔm, ka na ye ŋö, ka cïn kë jël. Këriëëc ëbën abä ke lɔ. Këriëëc ëbën abä ke lɔ, lɛc kën wek, wek kɔc ke Nakuru, yen ke kë ca lɛ̈k wek, wek diäär, acïn raan bï kërac kuc, ku ka cïn raan bï thëm kuc, acïn kë cï thëm yïn cie rɔt lu, athëm yïn. Ee yïn kän, acïn kë cï thëm ë pïïr yic, yen kɔc ke Nhialic, acïn ë bï wɔ lɔ thïn, ee keek ee wɔ thïn, kɔc wun cï thiëëk, ku kɔc cï thiëëk, ba ya ka, raan cï döŋ, ku looi kuc looi, ee ke cï duk. Acïn kë cï raan bä bɛ liec, ku cï kɔ̈u yen. Ku aye ŋɛk, ye rɔt thɔɔr yen lok ku pïïr, wek mïth, wek mïth, ca gam an, tɛ̈ wek ŋic baai wek, ke wek mïth. Ye duur riɛth Nhialic kuany cök, ë ka bï en kony. Ɣɛn acïn dï bä lɔ thïn, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke ɣɛn cɔl Rachel Abath, ɣɛn man mïth ka Abuna Abraham Deŋ Bol Arɔk, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cä ni cɔl Agany, Agany Aruɔn Arɔk. An muɔny Juɔ̈ŋ, an muɔny Diɛt. An nɛn rin Gɔnydït. Akënë ni ka, wo cï bɛ̈n ke wo ya ye liɛɛr. Kɔcken ke Gɔnydït acï bɛ̈n ka tɔ̈ piny tën. Ku kï cɔk bɔ̈, ee buk mïth ë gɔny, nɔŋ kɔc cï ke piɔ̈ɔ̈c, ku kɔc ŋot ke kor, bï kɔc ŋuɛ̈n ke nïïm, bï ke bɛ liep piɔ̈ɔ̈c, buk ke bɛ̈n ë wɛ̈t kööldɛ. Kë ye cɔl piny nɔm, aye ŋɛɛc cieŋ ë thaade. Piny nɔm wään cï Gɔnydït cï cieŋ ë thaade, ku thaar cï döŋ, ë thaar kɔc cï döŋ, ë ke ye mïth ë gɔny. Mïth bï kor, ke we ye mïth ŋuɛ̈n ke gɔny, adë bä ke thɔn week, na bïk kuöc piëëc, ke kek aa week abï ke gɔ̈u, ke we ye mïth ŋuɛ̈n ke gɔny. Na bïk ŋiëc piëëc, ke ke cï röt wuöör dun, cïn wɔ piööc ke we ye mïth ŋuɛ̈n ke gɔny, acän we cï röt kuc looi, ka wën cï guɔ nyuɔɔth, Deŋ aŋic, aŋic ka ke looi, ma Deŋ aŋic ka ke looi, ke taar kuɔɔc kɔ̈k tɔ̈, ɣän tɔ̈ ke ke thïn ke mïth ë gɔny, aŋic ka ke looi. Kɔc lëu bï ke thɔn week, aa kɔc kok, ka lëu bï ke thɔn week. Yen ë ke wɛ̈tdiɛ̈n lë bä dhiɛɛt në wɛ̈t week. Cï raan ë piɔ̈u rïïu päl wei, ku lueel man cï baba jäl, rɛ̈ɛ̈r bä piɔ̈u cä niɔp. Na nɔŋ kë ye looi wään, wään pïïr babadu, ye kë ye looi wunduɔ̈n apei, ku ye kë ye looi ke luɔi tïc, ku ye kë ye luɔi piny nɔm, kï jɔt ril, ku luɔi piny nɔm. Ke rin ë wun acä ŋot ke jam ke nhiam. Gɔc cï man acï bɛ̈n kuc, acï kuc cït en acï luɛɛl, acï luɛɛl, acï lɛ̈k bar kadhal. Ku acï lɛ̈k ë nyuöm, acïn jur ben ye kuc thïn. Acï lɔ̈ŋdɛn, acï looi kënë bï yïk cuɔt thok. Yen ke wei, wën lë bä lɛ̈k week, ke wei mïth ë gɔny. Ku cök rɔt Nhialic abï aa tɔ kënë week, athiɛɛi abï tɔ kënë week, abï ku nyiën week. Akënin ka, wɛ̈t ye ka kënë ke ya nɛ̈ɛ̈r Gɔnydït, ku wek ca kek leec, Nhialic kënë week. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th thiëëk kɔc ka ke Nhialic. Amen. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th piɔ̈ndiɛ̈ ëbën. Amen. Wek anɔm rɔt wek, acïn bɛ̈n ye tɔ̈. A wään ŋic yen ke ya wun cïn ke ya nyin ke ya wɛɛi yïn ba aa jël. Aca bɛ jam ya. Lɔ̈ŋ ë mɛ̈th kuc ke tɔ̈u ke cï cï a röt. Ye acïn anyic. Anyan ë bä nhial, ku bä na yïn kor bïn ke yï la, bä ke dɔ̈ŋ bä bä ke tɔ̈ ke bï. Ku bä ra ku wɔ. Ke bï. Amen. So wo ŋot tuɔl ëbën, ku luɔi da piny. Yen cï bɛ̈n, yen cï wo la thïn de. Okay, we cï ke, we cä ke piŋ, we cï ke thiëëc, tɔ̈u yen ke thïn kua yï. Ke wɛ̈t thïn ke ka ke cï yen den ke lɔ, cï den ke cï wa. So, ye cï bɛ̈n, ye bɛ̈n, ye acï ke thiaak. Ke la ye thiaak, raan wai. So, ke yen, ayuk kɔɔr ku ye, paan nɔm nyin bɛ̈ny, ku bɛ̈n ë wɛ̈t töŋ wɛ̈tde, ke nyin aku ye ku la thiɔ̈k yen paan acol wɛ̈t. So, ane raan töŋ la thiɔ̈k tök, ke yen ke yen. Cakë muɔ̈th rin ke Wun ku Wä. Kënë wek wël wek kuany. Mïth aka wak kɔn na cï kɔc mïth mïth kek acï ke tɔ̈. Ku kɔc ke tɔ̈ mïth aya. Ku na nɛn raan cï kuat, na nɛn raan cï mïth ke ben raan cï ke biɔk. Ka ku Ke yen ke wo ken kɔn jam piny. Ke yen, wo bän bän kɔn, acï thiëëc wën kueer piny, thiëëc, ya kërou. Tiŋ dït ë nyan la cuëc, la cuëc paan nu. Ke panɛɛnda, ke la cuëc, ake ya bï na ba ke yen ë tök, ë raan tök, diäär tök. So, nyin abuk gam, Mama Mary, du na tiŋ dït ë dhɔ̈l. Ee, ku Wun ku Wä, Jɔŋ ku Bɛ̈nydït. Cï pinyda kuöc ca muɔ̈th yic, kɔc dït wek ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Kërtho në we piɔ̈ɔ̈th, wek ca ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Rin cï raan kɛ̈ɛ̈c ɛn, ɛn cɔl Mary Biöör, ɛn ka Yecu Kërtho Wun Bɛ̈nydït. An, ë kɔ̈u mïth ke kɔc thar jök, kɔc cueer piny, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Malec cä ɛn kɛ̈ɛ̈c në kë cïn ke kɔc jat thɔ̈n. Ke ɣɛn ke piɔ̈u yï man de Nhialic ë paan nhial rin ke kɔc kɔ̈k. Akɔm Nhialic aa leec, ku lɛ̈k ë leec, ku röt lëu, ku röt riääk. Kɛ̈ɛ̈c we kïn yïn ë thaar ë ke cɔl luny, cän bï röt looi. Ku thaar duɔɔr ku kɔc bï thaar bï bä ke la bɛ̈ɛ̈r thïn, yen ke thaar tök we duɔɔr de kan ke Nhialic. Ye thaar tök we kïn yïn thaar, ke thaar bï röt bɛ̈n wɛ̈ɛ̈i. An, ë tueŋ lɔ ku kuec thaar jök we kɔc kɔ̈k. Alɛɛc kek arëët. Ku alɛɛc cï kuc juëc, ke ka cï piŋ, ë raan diäär piŋ, ke mïth aa piŋ röt. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Raan ë cɔl Ayïk Agɔl, acï mïth ë kaken, acï ke jal nhial. Ku Nhialic Yakoba, acï gɔc thaar jök, acï jal nhial, ku cï en piŋ, ke kɔc ke Nhialic. Duɔɔr ë mïth ë kɔc ëmɛn, acï mïth ke ŋö diëër acï looi. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Cän bï wek ke cɔɔl nɔm në ŋɛk, ka bï jɔ tïŋ. Ë raan cï rɔt kɔc Makal, ee kɔc cï ade cï rin ke Nhialic. Ke ke yï ke ake mïth ye kuc Makal, lakin acï Nhialic, ku nɔm de cï Nhialic yen wun, ku bä yen mïth ke cï ke jal nhial. Ayen acïn bï aa lueel. Yïn Kuan ë thiäŋ. Yïn lec Nhialic, bäk looi lɛc Nhialic Yakoba. Acän yen, bï raan bï diɛt ë mïth ke kuem, ku cï ke piööc, ku cï ke bï duk acï bï ben ye kɔɔr kën ke kɔɔr ke Nhialic, apiɛth rɛ̈ɛ̈r kɔɔr bï Nhialic Yakoba bï a leec. Lakin Nhialic thaar de ke kɔɔr kɔɔr. Acï thɛɛr bï ɣɔn pïïr, akɔɔr bï raan akɔ̈l, ku wïc ke ŋɛk de thaar de. Acï thaar de cï bɛ̈n, ke päl ku cï lɔ raan. Duk, buk bɛ yïn. Acie kɔc nyɛ̈n ke kɔc riɔ̈ɔ̈k, aa kɔc duk. Man yïn de, ba dhɔ̈l wek, wek kɔc luaak thïn, ku kɔc daai, ke ke jɔ mät, unity yen ke ya piɛth. Wek ke raan lɛ̈k bï, raan cɔl wëc, acï ke jɔ unity de, kën mïth de, acie lɛ̈k bï, cï man diɛt ya piɛth. Ayen Nhialic na thiɛɛi kenë week, cï dït bä rɔt thïn, wek ca ke muɔ̈th, wek ca ke leec, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Shukran arëët, Nhialic kenë week, wek time da ca rɔt piɛth. Ke yen an, piɔ̈u miɛt arëët, wek bä ya tïŋ, wek bä ke nyɔɔc, wek bä bɛ̈n, ka kun aya diäk, but raan ke yök, ke ya diäk. Ee yen, ba lɛ̈k aya cï röt ku leec, wo bï lɔ mɛn, yen lɔ rou, ka ba gɔl yïn ka ye nyan Pakeer, no. Nyin abuk gam panɛɛnda Pakeer, na le raan töŋ yïn Pakeer töŋ, ke nyin ë këdu. Malec, bäny yïn atïŋ, anyuɔɔn, yïn bï bï jɔ kɛn. Thiëëc en piny, malec, ke ca yök, na ka ke ca bɛ̈n piny, ku na raan dït yen, cï yɔ̈ɔ̈k ëbɛ̈n, ca den cï tuany, cï pec bɛ̈n, ku liu, cï den raan dït ŋoot bï lueel. Ca bï gäu, an, jam wël ye rɛ̈t. Kë bä lueel, bä lɛ̈k wɛ̈t ka cä. Kë tɔ̈ kï. Baba du, raan piɛth arëët. Ɣɛn kɔn tïŋ, but de jurël kɔ̈u tïŋ, raan piɛth arëët. But bï ya thiëc arëët, ke pial guɔ̈p arëët. Ago tɔ̈ ke tɔ̈ ke cï ke waan, ama kɔc ke cï ke waan, bï guɔ̈p bï pial. Ku ka ke bï ke nyuc wei, këda bï ya thiëc arëët. Bï pial guɔ̈p, ku tɔ̈ paandu, këda bï ya thiëc apɛi. Tɛ̈ ŋɛk ë, yïn de, Nhialic cï thiëëc. Nhialic cï thiëëc, wan Moses ë dam kɔ̈k nhial cɔl Madït. Ku kënë ke looi family bï a looi. Kë cï kënë kɔ̈k bä muk, ku piɔ̈n tɔ̈ këdï, ë piɔ̈n ë wuur. Kɔɔr baba du ku ye kɔc nhiaar ëbën. Kë ke piɛth, aye dït looi ë kɔc. Ku të naŋ ɣɛn, ya jam. Ku wään ë wuur looi, kɔɔr bä ya dït looi, ë tök piny bä thɔn. Tɛ̈ŋ ë rou, kɔc kɔ̈k tɔ̈ ciëën bï kɔ̈k, ë bä ke dam thok nhial, ku bä ke nyuɔ̈th kueer, kënë bä lueel ya. Ke na athiëëc, yen ke bä yen wëi. Ya thiëëc yen kë jɛ të thïn rɔt. Cä guɔ bï wä man, bä cï rɔt dhil, bä bɛ̈n. Awën athiëëc bä bɛ̈n lueel, bä wɛ̈n week. Nhialic, ya tɔ̈ kɛn wek, acïn jam arëët. Wël ke lueel awuur ya bä bɛ̈n. Nhialic kɛn wek. Nyin ka cak kënë Pakuɛɛda. Kë yen ë Pakuɛɛda, ë pan ë den wäär. Wäär ë ye den ë den tɔ̈ kɔ̈k, kɔn ë go. Go, ayï ka go yök, ka mïth ke tiŋ ë cɔɔl amɔk. Aman ë baai lɔŋ ë jai acɔɔl nɔm ë den paan amɔk. Dï ke rin kë, ɣɔn miɛt wä path ëden, ke tiŋ ë cɔɔl amɔk da juɔ̈ŋ an ë usra dït, an ë wɛ̈t ke ke dhïc, ku wɛ̈t cä ke bɛ̈n, aka ke kɔc. Na ɣɔn miɛt ë path ëden ke lɔ ku yuk kɔc cï nyuc ëbën ku dhïc ke ye wek kɔc paan amɔk. Ya kɔc paan amɔk da juɔ̈ŋ. Na ye kɔc paan amɔk, ka lɔ ka de wok kɔc paan amɔk. Acï ke kɔc paan amɔk, ka lɔ ka de na cie wok. So, rin kë, acï bɛ̈n ke jɔt ke jɔt en paan, en arëët en wään, ba bɛ̈n kë kääc an bï në juëc ëmɛn, wek kɔc kɔ̈k. Tiŋ ë jam nɔm na juöör na cï kɔc ke dak acï ke diëër. Kɔc ke kaarou, ku kaarou ku rɛɛc, ku ka pet nïïm, keek acï riic aluaak. Aluaak acï ke yök të bï gam wok cï yök. Keek ka dɔm ku rɛɛc, ku ka ye ŋɛk bï de kɔɔr cï raan rɔt gäi raan. Raan rɔt jɔ gäi raan bï rɔt, bï mɛn bï mum, aa riëëu tei. Të lɔ wɛ̈t ka mum dac. Ë pïïr ë ya woi, acïn piny ë cï ke ŋic. Acï piny ke ŋic aman, ajɔ tɔ̈ ke la bɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r ku ka ye usra adït. Ku cï my father man en kääc an ëtën, kënde aa cïn ë palɛ̈ɛ̈de. Aa kënë jam ë kɔc en kënë kɔc kuɔ apiɛth, ku wäär apiɛth. Ë kë ye looi ë wël aye dɔc tïŋ. Aku cï tääu an bɛ la jɔ̈ɔ̈k, acïn kë raan cï piɔ̈u ku ka la nyuc. Na ɣɔn ke luel ade yïn yïn cï bï lɔ tïŋ, ku luel ë kënë, ku le bɛ̈n miäk ke yic. Yïk bɛ̈n ke bɛ̈n ka bï a wöör kuan. Acï rɔt bɛ bï an, abɛ la döŋ Juba. Yen aŋuɛ̈ɛ̈n kë ba lɛ̈k en. Agut cï ɣöök ayuk ke jam ɣɔn, aa ɣöök ayek nyuɔ̈th, aa ɣöök ayek mäi en ë palɛ̈ɛ̈de. Ë ka ye ke jam ɣɔn, ke lɛ̈k ke yïn awäl bɛ̈ny, ŋa wäl deŋ ë kuɔɔth. Aa lɛ̈k ke ɣɔn ë mäi ŋö. Bï ye thaar ke amɛn ke paan aŋö. Ku cï kuakuar, cï kuakuar kɔn nyin jäl, ke aguɔ tɛ̈n ë lɔ̈ŋde. Yɛn rin ë ke wɛ̈ɛ̈r cɔɔl kan aŋɛk ke paan. Aca kaar raan de nɔm cï lɔ rëëc ke ke ku pïm, acï rin ke paan aŋot acï guɛɛny roor. Aka kɔc diäk ke ka ye jɔ bɛ̈n. Rin kakë acä ke pɔ̈u, wën ka kuɛɛr, aa thiëëu wën ë keek në thaar ëbën. Aman wën aa ke man en maambo. An mɛn ë nya, ëtën kɛn ë palɛɛr. Yïn kɔ̈k kɔ̈k cï ca rɛɛc, muk cï kï ku muk, yɛn tiŋ thiin ye wun, wään ba ya cï riɛl, acï riɛl ke tën ë kuakuar. Ku muk ë mïth, ee yïn ka muk ë mïth käkë. Ku yïn ka cï ka bɛ̈n nhial. Agut cï kuakuar wään ë ka muk ka cï aa rac. Kë nhial yen, ke bɛ̈n cïn ka jɔ nhial. Ku kë cï waar, acïn kë cï waar ke dhau kɔ̈u käke ye. Kë cï döŋ, ee bï jɔ kum, yen ke kë cï döŋ, ana ŋa cï riɔ̈ɔ̈k bɛ̈n ku cï yiëk ya, ke pälku ku baande, aa tïŋ abï la tueŋ ëpiɛth. Nhialic kenë wek, wek kɔc cï kuëër, wek cak ke nyin kuëër kuëër. Rin diäk-ka, aŋiɛm ë den ëtɛ̈ɛ̈n. Shukran, malec, kuɔt, ruai, kuɔt, kuɔt, tɛ̈n piny wek kuat, ka, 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 so, wo cï jɔ thök bei, wo bï lɔ, bï wo lɔ thïn, wo bï lɔ nɔm, wek raan dït, wut abël, na buk yen yen. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë thöny ë Wäda, ca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ca ke muɔ̈th adï ciëën ke ka ke Nhialic rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke taŋ dun ku wek Kërtho, wek ca ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Acïn kë bɛ̈n kë. Nyan ka wun cï kek lueel ke kɔc cï ke kat. Këdiɛ̈n kääc an, tënë man, ke akɔ̈r aa kɛn a yɔŋ. Ee tiɛc cï cɔl anɔn luaak, tiɛc Mayɔm la yï, rin ke Bɛ̈nydït. Yen ka kë ɣɔn alueel raan kën mony de guɔ̈p. Ë kënë thɔn ma yen bï kënë tïŋ, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acän yen diäär ke rou apiɛth, wek kɔc ke Nhialic. Anɔŋ Manyaŋ, ë tiŋ dït ëbën. Ku akënë acä jam, ë Gäräŋ ku cï thany nɔm piɛ̈r wä. Kë piɛth cït kënë adï ka cï ku bï ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ka ca kɔn lɛc, yen mana cï rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë kënë ë yen ke tɛ̈n de kën. Aye yen ëtök, adï kë cït kënë, kë kööl wäär, ku kööl, adï ka cï raan tök acï ke lëu rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke tɛ̈n de kën. Ee yen ye, kë ba, ee yen yïn mana yï. cɔl Garaŋ Anyuɔɔn, yïn ca leec. Acän ë luɔi, la yïn anɔk, yïn man ayɔ̈ɔ̈k gɔl yök në yïn. Yen ka cï jat yïn ba ye kuc yïn kööl ë rin ke wun wal gɔl në yïn. Ë kënë, yen ke kuɔi yïn. Yen ke tɛ̈n de wek yïn ayɔ̈ɔ̈k gɔl yök. Yen ke tɛ̈n de wek, wek, ku cä wek atuur tɔ̈u tën. Aŋɔ ba tuur ë kɔc cï döŋ. Yen ke raan paan aa yïn ba gɔl cök cï döŋ. Rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït adït. Acïn kë ya nyaal aya, në bï ke kɔc acï döŋ, yen ya ye rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït adït. Këdï ka lɛɛc, raan ë cɔl gɔl na yïn këde ɛn bï cɔl wëi ɛn wään. Ee bï jɔ cam, ee bï jɔ tɛ̈ɛ̈r ë cam, yen ke këde ɛn ëtɔ̈. Kënë acïn kë bɛ lueel, wɔ jɔ bä wada jɔ ku baai. Rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït adït. Jam ye ku kɔc tɛ̈n, ku kɛ̈ɛ̈r akën ë wɔ. Shukran, mama. Ke yen wo, le wo tïŋ wo, wo ke tɔ̈. Raan dït wun lɔ thiɔ̈k, yen abuk yen brother Deda, ku wo bɛ̈n nɛm tök diäk, ku jɔ wo lɔ tueŋ. Bɛ̈nydït. Wek kɔc ë Jukuei, në Kabum, wek Nhialic awo, kɔc juëc ke baai ëbɛ̈n, röthii, ku diäär, ya bï diäär thïn, ke ca muɔ̈th në dhuɔ̈k. Kööl ë lɔ̈ŋ, ke lɔ̈ŋ, acï guiir wën thɛɛr cï kuɛrku, ë da bɔ̈ kɔc, ë kööl ë dhiëëu, ë kööl bï kɔc bɛ leec, bï kɔc bɛ leec, bï kën acï pɔ̈l, ke kööl tɔ̈u ëmën. Wek kɔc kuɔ, zaman acï lɔ arëët, këdït lɔ arëët, këdït lɔ arëët ke Bor, ke wɔ cï aa këde wën thɛɛr tök, cï bɛ̈n piny. Yïn, Deŋ Madiŋ, ke bï kɔc kuɔ, ke yï Bor aa cuk thɛɛr ë, acä bɛ̈n, ba wä duk. Ke ja kɔc ŋɔ̈ɔ̈th. Paan, ɛn cɔk Deda, duɔ̈ɔ̈r Deda wään, ɛn raan bï ɛn, paan ë gɔc da yiic. Mama, jal a gɔc ke kɔɔr. Tiŋ de wään ë gɔc de duɔ̈ɔ̈r, ku dan de duɔ̈ɔ̈r ë ŋɛɛr. Da ye diëu, ke ke rɛ̈ɛ̈c ke looi, ke wo kɔc bï. Ku na ye kɔc thiɔ̈k ku kɔc pek, ke an jam yïn ke kɔc bï, cï man ciɛɛn cɔɔl. Aa, ka ke ke, tiŋ de liɛɛu wään thïn. Yen akën acie rɔt looi, ku ca piŋ wään cie lueel ala piŋ kööl wään, bän acïn raan ë yuɔ̈u, ku kë cïk la cä piŋ, acie bï yuɔ̈u, bï yuɔ̈u bä, ee kën piŋ malec. Rɛɛc acï cï duëër, duëër ë raan kën piŋ ke raan, ku kën cɔl duëër yic ke kɛn ë raan ë ka kën kɔɔr. Ku da ye thuɔɔu, kën cɔk, cɔk piŋ, kën cɔk tɔ̈u yï bɔ̈, bä ke wën bɛ̈n lueel, ku ya bï kën bä cï. Ke cɔl bï kɔc kɔ̈m tueŋ, bï kɔc ke piɔ̈ɔ̈th jääm, ke ye kɔc bï bɛ̈n ke dɛn, ke cï piŋ. Tɔ̈ raan cie lɛ̈k, ka cï bï lueel an, kën cɔl bï. No, kɔc aa bɛ̈n ke. Fa yen wën duɔ̈r piɔ̈u, ye cɔl, ta lueel man yïn mama Dani. Ee lueel ɣa den abaar ku thiëëc, wek ya bɛ̈n yïn abaar ku thiëëc. Wek ya bɛ̈n ku thiëëc den, wën kuc Madiŋ, wek yï. Wek ke baar ku thiëëc, të lëk wek kɔc thok, cïn ba ya baar kën. Abaar ë ya raan cïn le thïn. Bï jɔ ya dɔm cïn raan ku le lɔ tɛ̈n, ku man cï wek ya kɔc nyuth kɔc kueer, wek nyuth kɔc kɔ̈k kuɛɛr, kɔc dït kɔ̈k, aa nyuth kɔc kuɛɛr de ke thïn. Man wek ya bɛ̈n ku thiëëc, wek nɔ̈k kɔc kɔ̈k. Fa cïn kë cï rɔt, cï rɔt wuɔ̈t, thou atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Ku wään yïn mama Dani ca piny cï lɛɛr social media yïn tïŋ thok kɔn, Andrew, Adöör, këdäŋ, akëc. Yïn ca tïŋ, yïn cï daai kɔc juëc, yïn cï thiëëc mïth ku bɔ̈ Nhialic yic. Aca guiir kë ŋö keek riääk yic wäär. Ë we wunde, acï baai tïŋ, ŋö ke wudït, cï raan dɛ̈ acï rït piɔ̈u. Ai wään piɔ̈u cï rɔt jɔ lieu, ke ayï agöl cï bɛ jɔ lɔ paan aɣeer, acï ke bɛ jɔ dɔm. Mïth akɛc ke bɛ jɔ dɔm. Jɔ bɛ̈n thukul yic, ke cï bɛ jɔ put adu, cï bɛ jɔ lääu, ayï agöl cï bɛ raan dït go ë dït. Ku tɔ̈ baai tök, ke raan dït go ŋɛɛc. Ba kë yen ë jɔc bï kɔc mɔ̈u tueŋ, cï man cï mɔ̈u tueŋ paan tueŋ ë ŋönydu. Ka cï ke bɛ̈ɛ̈i man ë ɣɛɛr, bï ŋɛk bɛ jɔ daai ke piny cieŋ adï. Ëmën tɔ̈u ke kedhie, ayï acï thök kɔn, acï thök ayï ë graduate, acï jɔt nɔm. Ke yen wun tueŋ, tiŋ aka, acï kueer dɛ ke pïïr acï bɛ̈n, acï yai thok. Ëmën ke raan tɔ̈u ke cï, acï pïïrde, acï lëu. Ke ke tɛ̈n Madiŋ. Ëmën kɔc, ai man ayï ke wai aa kɔc cï dɛ̈ pïïrde kedhie. Kɔc cï riɛl. Pa ku ke kï loi, ku ka kï e kï loi pan jök, ku jɔl a ye ɣöl jök. Pa yïn de, kë lëu jɔ ŋoot ë yïn, yïn cï ba jääu wun piŋ Madiŋ we yïn. We cï të le baai, ke cak tïŋ ë kɔc thii tɔ̈u ë kɔ̈th diëër, ke jak ke bɛ̈i nhial, bïk cï wei. Ku lɔ̈k cï wuurdu looi, acï baai tïŋ, ya yï ke, aake thiaak, ke dhiɛɛr ke ka lok thïn kedhie. Ku jɔl na wek kɔc ë thiëëk, ku raan kën thiëëk, ee këdɛn looi, ke tɔ̈u na yiëë këdɛn looi, ka cï bɛ̈n thiëëk. Pa wek ya kɔc rik, kë bän thök, ë daai tɔ̈u kɔc yï ya, ke Nhialic aye jɔ leec, kɔc ye leec, aye leec kɔc ke cɔɔl, jɔl a kɔc ye wɛ̈t Nhialic kɔc. Yen wek kɔc kuɔ, wɛ̈t Nhialic, ye ka ŋääk ë paan ë tïŋ, ë piny tɔ̈u wën, kɔc kënë ya gam, ke ka ke liɛɛl, alë ba lɛ̈k wek wɛ̈t bä piŋ. Yen adɛ̈ cï jɔt röt, wän, awär gäm, awär kɔc gäm, kë yen awär gäm, acä akuma, akuma, acï ka ye ke tueŋ, acï ka ye ke akuma. Ë kɔc ye rɛ̈ɛ̈r acï de ba wël ke kïn an jɔ gam kɔc, kɔc ŋäi rɛ̈ɛ̈r akuma yic. Da yuk looi wuya, ke wo kɔc tɔ̈u paan Junub, man acuk gam paan cɔl Kenya, man ë la guur kuɔ. Ke ka ye wël, ke ka ye Bible lueel, ku ka ye jam, ku ka ye wɛɛi, ku ka ye ku ŋɔ̈ɔ̈r, ku juku nɔm, ke wo community. Pa ya lueel lɔŋ abï piath ëtɛ̈ɛ̈n, pa wek kɔc kuɔ jam acï bï dït arëët. Ee duɔ̈r piɔ̈u ba kueer rëëc ke bï bɛ wɛɛi, wek paan dït wedhie, ku jɔl na da yïn mamada, cï mïth ke bɛ̈n la, bï ke bɛ̈n leec, le wek wënë, duɔ̈kkë ben dhiau, lakë tueŋ, ku thiëckë baai, yek duɔ̈r luɔi kë, ba ya bɛ̈n cï bä ba rek, dhaman acï thök, thök röt. Yen cï wek arëët, wo cath, wo la cath. Wo bï lɔ, wo në bäny dan tɔ̈u ke wo ye lik, yɔ̈ɔ̈k piny. Ke bäny, abï ke anyï luk ke maktab. Ë raan bï bɛ̈ny, bɛ̈ny. Ba jɔ tïŋ anyï bï luk, bɛ̈ny luaak, ke ba jɔ bɛ̈n tïŋ, ba jiëc nyin raan lik. Rin ke wun kuɔ bï jɔŋ dït adï. Kɔc dan kɔc jɔŋ muɔ̈th, ke la kɔc guiir. Yen aya gɔl ke bï den ka wan wui, wun cïn bɛ̈n. Ke na cï a cɔɔl, ke ŋɛk nyin yic. Wek kɔc bɛ̈n, ke röl cɔl apiŋ, wek cuk ke leec. Yen a jam nyin ë community, ë ŋa biɔɔk, kɔ piŋ, yen ë paya, yen cï jam adï. Yen wël ke ŋɛk, acie jam acie kï nɔm de bä, ë thiëëth aye ke jɔ wël adï. Ke tök yen aban lueel. Yïn ë ŋuɔc kan jök, mat ë lɔc, ë jam ë bï kɔn. Yen amat yar ë wël ca ɣöl yen. Lakin kë lë bä lɛ̈k yïn, anɔŋ kë cï lueel wok bï ke baar, bä lueel wek kɔc ril, wën ë Madiŋ. Ë Madiŋ ë tɛ̈i tïŋ, bä raan ke jɔ dhil lɔ wei tënë kunë. Baba du cï lɔ nɛ̈k cï looi. Ku lon cï döŋ ë lon tök. But akɔɔr bï ŋɛk bï lon de ya looi, lon wuur acï kɔc, ku ke lon röt Madiŋ, yen acï jɔ döŋ ëmën. Wek kɔc kuɔn, na lok bï, ke ku dem ku buk looi, ke buk lɔ̈ŋ. Na kɔc cï döŋ, ke ku buk piath. Na piɔl raan guɔ̈p, ka cïn kë cï lëu. So lɛ̈kku paan cï den kɔc, Madiŋ, ku Deŋ, ku Ayï, ku Manyɔk, ku jɔl a wek yen dït den, ku jɔl a mamada, rin cï döŋ, ke ku buk piath, ku Nhialic kenë wek. An ë cɔl Lual Gäräŋ, an ke bɛ̈ny në dhaman dhïn. Ee, shukran arëët, ku le, ee, jam bɛ̈ny wën ku wën lɔ wën ke, ee, Nhialic wën. Ke yen ëmën, dhaman ë cï lëu, wën kɔc kuɔ, wok ee lëu piɔ̈ɔ̈th, ku röt bɛ̈n ëbɛ̈n. So, wën jäl ë, ke suppose ku payam akɔ̈k ku ke tïŋ, but because of time, ke wek ya ke lɔ̈ŋ payam akɔ̈k, abuk ke jɔ jɔ mɛɛr bɛ̈nydan cï ke nɔm. Ya yen mɛɛr ke buk, ke nyin nɔm aye bɛ̈ny ë piny tɔ̈u ëmën. So, bɛ̈ny aliu, bɛ̈ny ë Manyaŋ duɔ̈n aliu, but raan akuma de tɔ̈u ke raan maktab tɔ̈u, raan cɔl Bok Jaŋ. Yen Nhialic pïïr. An cï kɔc ë guëër, ya ka muɔ̈ɔ̈th ë wek. Acïn wël lueel ke lueel ke kɔc kɔ̈k, dhaman arɛɛc, wɛ̈t pak wek, wɛ̈t piny Bor, wɛ̈t aba lɛ̈k mama cä. Ku yïn raan cï rɔt yiic, yïn Madiŋ, raan ë tɔ̈ ke meth, cɔl yï tɔ̈ ke cï thiëëk. So kënë aka ba lɛ̈k wek, na nɛn wɛ̈t ë mama du lɛ̈k wek, ke lueel wek cï wɔ ye kueer, ke yakë piŋ. Ai bï mama dun apiɛth. Ke an lueel mama dun apiɛth. Të cäk deer ëmën na mama dun ye piŋ dɛn niɔp, ke de cäk deer. So muɔɔr ku ë mama dun kuak, ku yakë piŋ acï baai. Në wɛl ba lɛ̈k wek kan. Ku dɔk röt cɔl ë röör, nɔŋ yen acï raan nyaŋ ku nɔŋ man. Wɛl rɔ̈u ba lueel wek kɔc kuɔ. Dhaman kënë, ee dhaman wën ee kɔc röt jɔ wɛɛi. Because na ye wään paan ë Jiëŋ, ke kënë ee kɔn ë cɔl lɔ̈ŋ acool. Lɔ̈ŋ bï wɔ cï nɔm lɔ, lɔ̈ŋ kënë lɔ̈ŋ acool. Wɛl ba lueel ke wɛl cïn rɔt wek kɔc kuɔ, ke paan kɔc paan jök, ke wɛl ke kɔc tuɔɔc. Wɛl bï ka ye wɛl lëu. Lakin acï ba dhil ba lɛ̈k wek yï Deŋ, yïn Madiŋ. Na cäk rɔt lëu, ku ye man bï looi wën kɔc tɔ̈ kenë wek ke wek looi. Because na ye rɔt rɔɔk, a circle of friends, ke cieŋ wek piath ku yïn bï la tueŋ. Ba na bï cieŋ ku looi wën kɔc riɛl kenë yïn, yïn la wïc. So kënë advice dhil ba lɛ̈k wek kan. Yen ɛn cɔl, ku cie an bɛ̈ny bï bɛ̈ny Manyaŋ Aduɔ̈r tɔ̈u. But acïn bɛ̈n ye köölë, ku an raan maktab ë yen. Ɛn bɛ̈ny Kɔŋɔ̈ɔ̈r community, ku payam Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen ke të ŋɔ̈ɔ̈r kan. Ku bï tënë kaman an raan bï tënë. Because nyan thiin, nyan ka cï thiaak, nyan cï den bä cï thiaak. Awareness department wën ke cɔl. So, ruɔn ye tɔ̈ bei, na bï në cɔl në ruɔn, ku ca la bɛ̈n kënë, ka lë ba wël thiëëc, lë ba ke lɛ̈k yï de, na lë ba ke bɛ̈n wël yï në. So, ɛn an cï dhaman dït cä bï löŋ, an bï kɔc tɛ̈n rin ke wun, ku wa jɔk ke lɛ̈k yï. Wek jɔk muɔ̈ɔ̈th, kɔc yïn ke Nhialic. Wek jɔk muɔ̈ɔ̈th, wek kuany thaak jök. Ëbën, wek mïth thaak jök. Yïn de, ke aa tääu ke. Raan ë tɔ̈u ya, në köölë, në pɛɛi tueŋ në run wään cï tɔ̈, yïn cï paan diɛɛr ya kɔɔr, arëp ala yök, wën ë mama du. Ku aluel a bän döŋ ɣän, ke rɛ̈ɛ̈r raan bɔ̈ yïn tɔ̈. Lɔn nɔm, ala jɔl nɔm, na rɔt piny. Ku aluel mɔk bï ruk. Ya luel ayï, pïïr wään tɔ̈ wok paan ë tɔ̈ Makal. Baba du, anɔŋ diäär juëc, ku diäär akën riääk ke tïŋ. Lakin riääk ë tik thïn, cï bï kɔ̈u nhial, lakin kënë ye thii ke kuöt, ku aa kakë than tök, mïth thiike, wɛ̈ɛ̈tke, nyïïrke, ee tiŋdït, tiŋ ë thiak tueŋ, yen ke baai cɔk piny. Na cɔk jɔ thiëër, thiëër, ku cï tiŋdït cï kuöc jëk, mana yïn cï ke kɔ̈k baai cï piɛth. Ku na yïn jëk, yïn thiëër. Mabruk, than tök. Acïn kë ca wuɔ̈ɔ̈c piny nɔm. Cï tɔ̈u në riääk, ke kɔc thäär, raan cɔl Madani, kɔc kuany abɛ tääu nhial. Në ye köölë, ku ca yïn lɔ në piny nɔm, ke yïn nyuc tueec në Nhialic. Acän kë ye looi, ke ye Nhialic thiëëc. Yïn de, than tök, yïn lɛɛc arëët, kënë mamadu, ku jɔ amat puɔ̈n ke lɛɛc. Ɣɔn yïn ya bɛ̈n lɔ lɛɛr piny, ke ka kɔn ɣɔn ke cïï kɔc ke Debora Bul Jɔk, acïn abɛ̈n adeer wën ë mamadu, ku bï rok. Na jɔ bɛ̈n lɔ̈ŋ, ye kööl lɔ̈ŋ ë babadu, ke Nhialic abï wek aa thiëëc. Atɔ̈u Nhialic athiɔ̈k cï kuc, abï we thiëëc cï kë cieŋ wo mac, ku pïïr rɛɛc de piny nɔm ë Junub Thudan, wai bɛ bɛ̈n bei babadu bï lɔ jik. Ake tɔ̈u ke raan jɔl rɔm mac. Nhialic ku wek. An, acï bɛ̈n. An, acï bɛ̈n luɔi. Ë cieŋ en ë cieŋ. Acï mïth ke jiëër, acï nyïïr ke jiëër, acï wät ke jiëër, acï path acï jiëër. Yïn abë, ë ke tääu në kë. An, mɔc abiɔ̈ɔ̈k, tɔ̈ jɔku, col mat. Ku than tök, tɔ̈ jɔku. Wek cä ke leec, adï gääu arëët. Ku ke ye yen ë nyuɔ̈th kɔc, man ë nyïïr cï ke thiaak, ku kɔc cï ke thiaak, aa la luui ke kɔc ke kööldë, yen ke aa lɛɛc ke, yen wek guɔ̈t wepiɔ̈ɔ̈th, wek wepiɔ̈ɔ̈th Nhialic, cïn kë cï ke babaduön, wek bä ke leec rin de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen shukran lek baba, ku leec. Ke yen wok, wa wek cä ke leec wek kɔc kuɔ, të cï wok rëër Nhialic, cï wok leec, cï wok bɛ tääu piny. Ku jɔ wok ku rɔt wek, a wok thiɔ̈k thok, wa ye raan bï tääu, döŋ de yï jiɛɛm ku piɔ̈u. Ke man de wok, ye rɛ̈ɛ̈n ku wok cï ŋoot paan cɔl bï, wok nɛn kɔc ë bɔ̈ muk ke county, bɔ̈ muk ke state, cɔl Jonglei. Ku bï jäl paan ka tui, wok bï lɔ nɔm ye rɛ̈ɛ̈n, ke yen abuk yen ye rɛ̈ɛ̈n ŋuɔɔn ke paandu. So, Peter Thiëëu Cuɔl, cuku loor. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kun bï wël ye pol kënë, ku jɔl aa kɔc cï bɛ̈n, kɔc ke ruääi, ku jɔl aa mat ke, wek cak loor, wek cak bɛ muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë cï wo wën yï maan ye pol kënë, aye lueel wël ke thou ke ka ye dït. Ku raan cï wok cɔk wël ë babada, abï cuk jɔ piŋ ë wël wën ë tɔŋ kɔc dït. Can ka bï thou aa cï dït ke ke lueel, aa kɔc dït ke ka dït ke ke duut piɔ̈ɔ̈th. Na ye tɛ̈ɛ̈r kɔ̈k miäk acuk bɛ dït dɔm thou ënɔŋ keek. Ke yen piny ë ruɔɔnë, ee raan bï dɛn kë bï lɛ̈k kɔc, yen ka ye lueel ë bä tueŋ, can bä kɔc bɛ̈n duut piɔ̈ɔ̈th, kɔc dhiau, au kɔc tɔ̈ në rɛ̈ɛ̈r dït në dhaman kënë. Kë lë bä lueel ë tɔŋ paan ë Gɔ̈nydït, Gɔ̈nydït acï baŋde cï looi. Na ca dɛn mïth ke mïthku, ke yïn, yïn cï pïïr aca tïŋ. Mïthku aca ke tïŋ, ku mïth ke mïthku aca ke tïŋ. Yïn ë tɔ̈u yïn cï dɛn kɔc, au yïn, yïn cï baŋdu aca looi, ku baŋ kënë acï Gɔ̈nydït acï looi. Të cï döŋ, ee të bï deŋ gɔc, yï Manyɔk, ku Madiŋ, ku jɔl aa yï dït ku yï piny, ku nyïïr cï ke thiaak, ku jɔl aa juëc kënë ke thiaak. Tëde yen ka cï döŋ, bïk bɛ lik dɔm thok, ku bïk rin ke gɔny dït bïk bɛ lik puɔt wek, ku bï ŋɛk tïŋ tëde bï bɛ lik looi adɛ̈, të cït cï gɔny dït cï looi, ku bɛ lik waar. Raan cï gɔɔc cie raan cï jäl. Kɔc cï döŋ ke thïn, ke ka ye raan cï jäl ë jata. Kë bï kɔc thïn lik looi, yen ka bïn raan cï jäl, yen ka bïn ye lik diu në kɔc ke kuany. Ku bï lueel na ŋadï bï tɔ̈ wään, ke kënë acï röt looi, ku cï rɔt looi në ëkööl kënë. Yen ka bïn ye lik diu yï Deŋ Gɔc, ku jɔl aa kɔc ke thɔ̈ŋ lik wïït mama diɛ̈. Ke cuk wään ye gɔny dït ke looi në panic, ku kɔc ke ruaai ëbën, në ke ye ke maan nïïm, ku ye ke tɛ̈m miëth tɔ̈ kenë keek, ke cuk ke liëk ke kuany cök, ku diëk ke be liu wuɔ̈ɔ̈c yiic. Na liëk ke wuɔ̈ɔ̈c yiic, ke yen abënë gɔny dït yen ka ben ye thiëëu, të cï lueel na gɔny dït tɔ̈u, ku bï rëër, ke ka de mïth röör waar. Ke na wään cï gɔny dït cï jäl, ke ka ŋa cï röt liu wei, kë tï yen ke kɔc ben jɔ dhiaar piɔ̈ɔ̈th. Lakin na liëk cök ke liëk ke kuany yiic, ke ka bï lueel gɔny dït acï kɔc ke acï ke caal, kɔc cï ke waar, aa kɔc cï ke wën, piɔ̈n tɔ̈ kenë yen. Kënë yen ka yen ye ben ŋic cï cɔɔt, ka kën cɔɔt. So wël cï acï bï lueel arëët, wek ca ke leec, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wek kɔc tɔ̈ lɔ thok wɔ läŋku. Läŋku. Nhialic da thiɛɛi wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho aya lɛc ë ɣɛn ku yïn lɛ̈k köölë. Köölë aca cuëër wɔ kï Nhialic ë dɔ̈ɔ̈r, na le thok alë ka cï thok ka thööc ciëën. Ye Nhialic kɔc cɔɔr rëër wɔ lec pïïr. Kɔc cakë nyaai cie rɛ̈ɛ̈cde, ë dhaman ca cuëër ke kï Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Ke wɔ wɔ lec pïïr wɔ kɔc cakë cuëër thaar, Nhialic da thiɛɛi. Yen Bɛ̈nydït ë kɛ̈i rɔt piɔ̈u, wɔ wɔ ya bä keny në piny nɔm. Ku luɔi ca gäm wɔ kïn wɔ kɛ̈i në piny nɔm, na cï thök, ken ka ye wɔ tuuc nɔm nïïm. Yen Nhialic da thiɛɛi wɔ cɔl yïn ë thaar, Bɛ̈nydït ë kɛ̈i rɔt piɔ̈u. Kɔc cakë jɔt ke cam, yïn Nhialic ë dɔ̈ɔ̈r yïn ë jak, ya yïn nɔm yïn Bɛ̈nydït ë kɛ̈i rɔt piɔ̈u. Ke ka kɔc lɔ nɔm yïn, ku wɔɔk yïn Bɛ̈nydït ë kɛ̈i rɔt piɔ̈u. Wɔ ye thok cï man cïn Yecu Kërtho tiɛ̈t thok, ku cï wɔɔk yen buk kuɛ̈i de buk ya kuany. Yen Nhialic kɔc piɔ̈u ku Jothep, ku ca ye lɛɛr yïn Nhialic ë kɛ̈i rɔt piɔ̈u, ke luɔi de yen ca gäm en bï looi piny nɔm. Ë cï thök yïn Nhialic ë kɛ̈i rɔt piɔ̈u, yen ë ka cïn ë lööm, ku nïn ke tiɛɛl en kek ke piny nɔm. Yïn Yecu Kërtho, aa thök acï lɔ nɔm yïn. Ku luɔi de yen ye looi yïn Bɛ̈nydït ë kɛ̈i rɔt piɔ̈u, yen ka bɛ jɔ lɔ̈k në pïïr athɛɛr. Yen yïn cɔl ku Nhialic na thiɛɛi, go ya kɔc cï ke waan, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, mïthke, ku diäärke, ku kuande ëbën, yïn Nhialic ë dɔ̈ɔ̈r. Acɔl wɔ ke yïn, wɔ kɔc cï bɛ̈n luɛɛk në ëköölë, ke wɔ ruɛɛi awundu, ku lɔ cï lɔ nɔŋ nïïm. Athiɛɛi yen agɛ̈m ku keek, Bɛ̈nydït ë kääc ë piɔ̈u. Ye Nhialic yïn ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th, yïn ë kɔc piɔ̈u, ku yïn ë tɔ̈ në raan thok, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Ye piɔ̈ɔ̈thkuɔ, ku liëpkuɔ, Nhialic ë kääc ë piɔ̈u acuk ke luɛɛl paan ë gɔc, raan diɔ̈k yïn Bɛ̈nydït. Ana wur Jothep. Bï mïthke, bï ke liep kuat piny Bɛ̈nydït. Bï kuat ëbën, liep kuat piny Nhialic athiɛɛi. Yen cɔl dɔ̈ɔ̈r ke tɔ̈ Bɛ̈nydït, bï kɔc ku yiic. Cɔl piny Nhialic ë dɔ̈ɔ̈r, bï kɔc tuany, cï man awur Daniel yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r ayï. Yen Nhialic ë kääc ë piɔ̈u, yïn ë ke tɔ̈ wën ë kɔcku. Ku yïn Yecu Kërtho, wäär yïn cak ë piny nɔm, yïn cï jam në raan bec, yen ka kïm kɔɔr. Yen Nhialic de kääc ë piɔ̈u, awur Daniel akɔɔr yïn, yïn ka kïm ajök, ku wɛl ke piny nɔm acï wël yïn kuny, cï cie yïn cï ke thiëëc. Yen Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, ɣɔn ë tïŋ ye kuc në run ke 60, ɣɔn cï yï gam, ku lueel ajal an, Yecu Kërtho ka bï riɛm kɔ̈ɔ̈c, acï riɛm ke kɔ̈ɔ̈c Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r ɣɔn cïn yï jam. Ye Nhialic dɔ̈ɔ̈r ca bɛ̈n ŋic, go thiëc, go rɔt lueel yïn Bɛ̈nydït, go lueel gäm kɔc cï ca piɔ̈ɔ̈th. Yen ë ke cɔɔk na wun wïc Nhialic. Wïc Yecu Kërtho, yïn kääc ë waciɛl ë bï daai ë piɔ̈ɔ̈th kɔc yiic. Ye Nhialic de kääc ë piɔ̈u, kɔc tuany ë weyiic, ku tɔ̈ kënë ɣööt, kɔc ke ɣäk gak pïïr, Nhialic yïn ka daai, ku wɔ wɔ tök piny lei, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Ku wɔ cïn ka ye wɔ la akïm, ke yïn ka ye wɔ wɔ nyin. Yen kony kɔc kɔ̈k kedhie. Raan tɔ̈ ke ke pït, ku wɔ kɔc tɔ̈ määr. Ku yïn jɔl kuc Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, yïn ë bɔ̈ në piny nɔm në guɔ̈p raan. Ku yen ë ke kueer yïn kɔc bɛ̈ny ë piny nɔm. Ke wɔ cɔl yïn Nhialic nyan awundu, man cï rëër cï nɔm kama. Ku yïn ë tök Nhialic yïn ke kɔc miɔɔc, ku yïn ŋic tɔŋ atɛ̈ɛ̈r juëër nɛɛr. Nyan awundu atɔɔr Nhialic de kääc ë piɔ̈u, acuk ku yïn Bɛ̈nydït, ku awundu ma miɔɔc cï Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Na ca lueel lak në piny nɔm, dhil piny nɔm, Nhialic de kääc ë piɔ̈u, ke wɔ yïn muɔ̈ɔ̈th yïn cï kɔc piɔ̈u, yïn cï mec wën ë wɔɔk. Ye Nhialic de dɔ̈ɔ̈r yïn cï jam, ku cak deer piny, ka cï deer paannhial. Ku cak lony piny, ka cï lony paannhial. Na nɔŋ cä wun duut, ka cuk lony Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Luɛl awun cï pïïr pïïr yïn Nhialic de kääc ë piɔ̈u. Buk wɔ lɛɛc abuk gäm yïn Nhialicda. Ke Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r yïn ku cɔɔl. Ba thiëëcdu, ba gäm awun yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Ke Nhialic de kääc ë piɔ̈u, yïn cï rɔt ë ɣööc nɔm kɔc yïn gäm. Ke riɛɛr wɔ cuk thïn Nhialic, ba gäm awundu. Ago kuurë, ku ya tak Nhialic ke pïïr yic. Yen yïn cï cɔɔl, ku luɔi de piɔ̈u Bɛ̈nydït de kääc ë piɔ̈u. Ku athic yïn Nhialicda, ku ya pïu ruɛi wɔ ka wundu, të bï ke cɔk ke ye kuur. Kɔc ke loi ke na lëu ë mac, gäm ka thiɛɛc Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Cɔl jɔŋdït ë tɔ̈ kenë wɔɔk, Nhialic de kääc ë piɔ̈u. Yen yïn cuk leec, atɔ̈ wën ë wɔɔk. Ku päl kärɛc kɔ, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Ë käŋ dhiac cuk athiëëc, ke wɔ tɔ̈ na thiëëcdu. Ë diaal wok jäl alë, Nhialic bï thɔ̈n kɔ bäk thiëëc, ɣɔn ŋɔ̈ɔ̈r ë kocku. Ku ya dït bï wok ë cam, ke bäk thiëëc Nhialic. Ku ya kɔc bï jam ë ke cök, ke bäk luaŋ ku cï lɔ ke ɣɛn ke ke cök, ke bï cï bä thiëëc yïn. Në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Awädɛn bï nhial. Rin kuan bï aa riɛl. Rɔc ke cïn abɔ̈, ye piɔ̈n ke loi piny cï piny nhial. Wo miɔɔc ye kööl bï aa cam. Ye wo puɔl kärɛc kɔc man ye wo kɔc kärɛc wo puɔl. Man wo kɔc thëm, ye wo luɔn ë kärɛc. Tëŋ ë këdu. riɛɛr këdu, mɔ̈ɔ̈k ë këdu athɛɛr. Amin. Lɔ̈ŋ de thiëëc ku riɛl Nhialic cɔu rëër. Thiëëc de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, nhiëër de Nhialic, man de jɔŋdït, ku riɛɛr de Wël Nhialic athɛɛr. Amin.